Tapi bagi jemaat yang umumnya partangiangan di rumah, saminggu nai laho partangiangan di jabuna, nga repot on. Ganti horden, kan? Marutang pe jadi, marutang pe jadi tong. Ih, kenapa beli horden, Eda? Iya, mau partangiangan. Memang benar-benar do, amang inang, dipersiapkan. Molo perlu on, na so olo hian pe amanta i, ai holong do santabi, amang. Adanya bapak-bapak, udah tahu pun pintu rumahnya rusak, nggak mau megang, nggak tahu santabi, santabi, amang da. Jadi memang godang do angka ina on, cak main do. Na sega pintuna, tok, tok, nang pe sipata do tanganna iantukhon. Ai ndang malo do tong imana kan? Kalau ma partangiangan di rumahnya semua, patitis, jungkiti, saminggu nai. Ai molo so partangiangan, hira sarupa naeng Natal do i. Ai molo so partangiangan, rambang-rambang do sude. Rambang-rambang. Ai ndang hinaha repot do inanta i. Da, jam 9 kita kumpul ya. Iya da, i tor hatop do on. Jabu sonang do ipaias dope. Sore nanti jam 2, da. Kita kumpul ya, kita jumpa ya. Biasalah, besti-besti. Marpungu halak on. Mulak halak on, amang inang, santabi, amang inang da. Mulak halak on jam 6. Ndang sanga be, nga loja be. Holan paias aha on tong. Liling do. Makan waktu ini berapa lama ini membersihkan? Ai nga mangan ho, oma, inna mate. Aja, sebentar dulu. Persiapan do i, amang inang. Nunga diparade be jabu inganan ni tamuna i, nunga dipapang anggurna, anggur sudah dipersiapkan, makanan juga sudah dipersiapkan. Kita kembali sedikit cerita masa lalu. Holan dua do gondangna Batak na jolo manekek manuk, memotong ayam. Dua penyebab utamanya. Yang pertama, anaknya sakit, atau yang kedua, ayamnya sakit. Gitu kan? Sai huingot do i, molo nga demam iba, molo nga demam kan? Tor ro ma natuatua i, tasekek manuk, inang. Ai boha do baenon manekek manuk be, mangallang manuk be nga demam. I tong. Itawarhon do on manekek manuk molo demam. Nian da denggan do asa laku. Alai na umjotjot na paduahon i do. Molo nga marsahit manuk on, alias burnung. Burnung on do tong manuk i kan? Nga peokon be manukna i. Mulai ma. Ada dua lagi tingkatannya, amang inang. Kalau penyakit ayamnya masih taraf biasa, masih agak ligat ayamnya itu, biarpun sudah mulai mendok-endok, buat ma mudarna i, gotana i tabodi, ninna tong, iallang dope, memang sehat, sehat do on ma buktina. Alai molo nga parah be manuk i, nga mulai be asal mangalangka be, asal mangalangka, unang be buat mudarna i, nga marsahit be, ninna tong. Disi do gondangna, amang inang, benar-benar diparade. Asing ni i tu dia do manuk on molo sehat, sinangkingan i do i, ro ma tamu. Naeng ro ma tulangna tong, na memang luar biasa do ba tamu, tulang santabi kan tulangna. Satonga langit pasupasu ni tulang, inna rupani. Au ndang huboto on, koreksi do tu angka tulang. Ai molo so sipartangiang do tulangna i tong do naeng satonga langit pasupasuna.